Madzulo abwino alero Lolemba, ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayu Dawson Kamalatha. Koma poyamba, nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wanyamuka mdziko muno kupita ku Tangier mdziko la Morocco. Boma lati zokonzekera za ntchito yokhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino zili mchimake. Ndipo mnkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a golf a amayi tsopano lagwirizana ndi bungwe lalikulu loyendetsa masewerowa la Golf Union of Malawi. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wanyamuka mdziko muno kupita mdziko la Morocco komwe akakhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa okambirana za momwe maiko angatetezere zachilengedwe zokhudzana ndi nyanja. Dr Usi akapitanso ku Azerbaijan komwe akakhale nawo pa zokambirana zokonzekera msonkhano waukulu wokambirana za kusintha kwa nyengo. Beatrice Mwape wadza ndi lipoti. Msonkhano woona zapanyanja wa bungwe la UN anawukhazikitsa kuti mayiko apeze njira zabwino zotetezera zachilengedwe zapamadzi komanso nyanja. Malinga ndi bungweli, nyanja imapereka thandizo lalikulu kwa anthu monga zakudya, mpweya wabwino, ngakhalenso kusintha miyoyo ya anthu. Malipoti a bungweli ati anthu ochuluka aku Africa amakhala m'mbali mwa nyanja, zomwe zimawathandiza pa umoyo wawo. Ichi nchifukwa chake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi akakhale ndi atsogoleri ena a mu Africa pa msonkhanowu kuti akambirane za izi. Cholinga cha msonkhanowu nkuonetsetsa kuti mayiko a mu Africa akuchita zinthu mogwirizana ndi mayiko ena pa ntchitoyi, komanso kulimbikitsa ntchito zake powunikira zofunika za ku Africa pa ntchito za nyanjazi. Malingana ndi unduna woona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, akachitanso zokambirana zolimbitsa ubale wa dziko la Malawi ndi Morocco kutsatira kukhazikitsa kwa ofesi ya kazembe wa Malawi mdzikolo. Kuchoka uko, Dr Usi akapita ku Azerbaijan komwe akachite nawo zokambirana zokonzekera msonkhano wa zakusintha kwa nyengo pa dziko lonse. Msonkhano wa zakusintha kwa nyengowo udzachitika mwezi wa mawa ku Azerbaijan komweko. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za ulimi a Sam Kawale yatsimikizira dziko lino kuti zonse zokonzekera kukhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo zotsika mtengo za ulimi chaka chino zili mchimake, pomwe fetereza oposa matani 39,000 wafika kale mdziko muno. Akawale amalankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe amafotokoza tsatanetsatane wa mmene boma lakonzekera ndi ndondomekoyi. Eunice Ziovu ali ndi lipoti. Nyengo yokonzekera ulimi wa mvula yafika tsopano, pomwe alimi ochuluka akukonzekera m'minda mwawo. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale anali ndi nthawi yofotokozera anthu mdziko muno zakukonzekera kwa boma pa ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Polankhula kwa atolankhani, Akawale anati alimi okwana 1.4 miliyoni ndi omwe alowa mukaundula wokuti akhoza kugula zipangizo zotsika mtengo, pamene alimi ena okwana 2.4 miliyoni ndi omwe ali m'mapulogalamu ena ku unduna wa zaulimi. Nduna ya zaulimiyi inati mu dongosolo la ndalama zokwana 161 biliyoni kwacha ya zipangizo zotsika mtengo za boma, alimi okwana 6500 am'maboma a Mwanza ndi Balaka alandira mbuzi. Cholinga tikufuna kuti mulimi aliyense timudziwe m'Malawi muno. Tikamudziwa, timuthandize apite pa pulogalamu yoyenerera. Palibe chifukwa chakuti mulimi wamkulu alandire matumba 2 a feteleza pamene ali ndi kuthekera kokatenga matumba 100 kapena 200 kuti apange ulimi okhazikika kudzera ku NEEF, AGCOM, Mega Farm komanso mapulogalamu enawa. Akawale anafotokozanso kuti mu ndondomeko ya AIP chaka chino kukufunika fetereza wokwana matani 104,000 yemwe atamugule ku makampani a mdziko muno komanso kunja okwana 19, ndipo ndunayi inafotokoza kuti pakadali pano matani okwana 39,354,000 a fetereza ali kale mdziko muno, ndipo pakadali pano ntchito yosiya feterezayo kumadera Makamaka kovuta kufika yayambika kale. Monga ngati imene takhala tikupangira m'mbuyomu, tikayamba malo amene ali ovuta kwambiri. Lero pamene tikukamba pano, ndikuti feteleza wapita kale kuneno, paneno boma, kuchifunga, Kamwamba kapenanso komanso Ligowe. Kumeneku ndi kuneno, boma limodzi limene kuyenda kwake ndikovuta. Tikachoka pamenepa ndiye kuti tikupita ku Chitipa, tikafika ku Rumphi, tikafika ku Ntchisi, komanso tikafika ku Makanjira ndi ku East Bank ku Chikwawa, kuti kumeneko feteleza afikiretu sabata ino ndi sabata lamawa, cholinga alimi alandire feteleza wawo vula isanawononge misewu. Malingana ndi nduna ya zaulimiyi, makampani onyamula katundu okwana 77 awapeza kale okuti atumize feterezayo m'madera osiyanasiyana mdziko muno, ndipo makampani 11 ogulitsa mbewu ndi omwe atapereke mbewu kwa alimi mu pulogalamu ya AIP chaka chino. Pakadali pano akuti misika yokwana 600 komanso galimoto zija zoyendayenda zogulitsa fetereza ndi zomwe atazigwiritse ntchito kuti alimi akwanitse kugula fetereza ndi mbewu mu pulogalamuyi. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda ati dziko la Malawi likusintha kwambiri panopa pa chitukuko ndi ntchito zosamalira anthu poyerekeza ndi ulamuliro wapitawu wa chipani cha DPP. A Chimwendo Banda amalankhula pa msonkhano omwe anachititsa pamodzi ndi akuluakulu ena a chipanichi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula kukhwimbi la anthu lomwe linasonkhana pa msika wa Kwangona ku Lilongwe, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, Richard Chimwendo Banda anati boma la President Dr Lazarus Chakwera lakwaniritsa kupereka ntchito zosiyanasiyana za chitukuko kwa anthu mdziko muno mu zaka zochepa zokha, kusiyana ndi momwe zinalili pa ulamuliro wa chipani cha DPP. Achimwendo Banda anati nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP anthu ankangonamizidwa pa ntchito za chitukuko. Mwazina, Achimwendo Banda anatchulapo ntchito yomanga yunivesiti m'boma la Mzimba komanso ntchito yomanga bwalo la makono la ndege ku Mzuzu ngati zina chabe mwa ntchito zimene DPP idalonjeza koma sidakwaniritse. Ndipo Achimwendo Banda achenjeza Amalawi kuti asamvere andale ena amene akungofuna kuti azasakazenso chuma cha dziko lino. Pamenepa Achimwendo Banda anakumbutsa Amalawi kuti mkanthawi kochepa komanso pamene dziko linakumana ndi mavuto azachuma komanso angozi zogwa mwadzidzidzi, boma la President Dr Lazarus Chakwera lakwaniritsa ntchito zosiyanasiyana monga kulimbikitsa ulimi wa minda ikuluikulu, ma mega farms, kuchulukitsa chiwerengero cha ophunzira ku yunivesite amene sangathe kulipira fees kuti boma liziwapatsa fees kuchoka pa 10,000 kufika pa 28,000 tsopano, ntchito yomanga nyumba za asilikali mdziko muno, kuyambitsanso maulendo apanjanji komanso kulambula ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana mdziko muno ngati zina chabe mwa ntchito zimene boma la Dr Lazarus Chakwera lagwira. Ndipo anati nzosadabwitsa kuti chipani cha Malawi Congress, MCP, chili ndi chikoka kwambiri kusiyana ndi zipani zonse. Amalawi tikuwauza kuti sitikubwereranso mbuyo. Amalawi tikuwauza tipita mchitsogolo. Chimene tikupanga panopa, tikufuna kuti zitukuko zimene asiyala Achakwera, choyambira ndi misewu, zomangamanga misewu, mabridge, manjanje, aziyambira kuja ku Nsanje, abwera ku Zomba, ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Kasungu mpaka na ku Kalonga. Sakusankha dera Achakwera. Ayambanso nkhani zothana ndi njala, abweretsa ulimi wa nthirira, mafamu akuluakulu, ma mega farm, cholinga chonena kuti njala ithe. Akhazikitsanso ngongole ya NEEF imene akufuna kuti anthu azitenga iwowo ngongole ndi kukalima kuti akhale nchakudya chochuluka. Achakwera omwewo pa nkhani ya maphunziro akufuna kuti wana asaphunzire pansi pa mtengo. Akuonetsetsanso athandiza aphunzitsi kuachita promote ndi kuachita motivate kuti uphunzitsi uyende bwino. Achakwera abweretsa chitukuko pena paliponse. Ndatsimikizira Malawi kuti chipani nchokonzeka 2025 kupitirizanso. Pothiriraponso ndemanga, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda anati mzaka zochepa zapitazi, kamba ka mfundo zabwino zoyendetsera chuma cha dziko lino, maiko ndi mabungwe osiyanasiyana ayambanso kukhulupirira dziko la Malawi. Ndipo anati umboni wake ndi thandizo la zachuma limene maiko ndi mabungwe osiyanasiyana amene adasiya kuthandiza dziko lino akupereka ku dziko la Malawi. Achithyola Banda anati sabata ya mawa yomweyi bungwe la European Union, EU, lipereka ku dziko la Malawi ndalama zokwana 55 million euro zothandiza pakayendetsedwe kachuma. Ndimatsimikizira anthu kunjako amene amakonda kupanga provide disinformation kuti Malawi Congress Party ndi imodzi imakhulupirira kupanga respect system ndi structure yachipani, ndipo ifeyo tili ndi president mmodzi, SG mmodzi, and ife tonse ngati mamembala a Malawi Congress Party timagwira ntchito ngati tcheni la njinga kuthandizira kuti chipani chiziyenda bwino. Extended credit facility kudalibe chifukwa IMF ndi mabungwe ena adathawa mdziko muno ataona kuti boma lakale la DPP silimayendetsa bwino chuma. Tagwira ntchito usana ndi usiku, credit facility ija ECF inabwera, mabungwe ndi mayiko ambiri, World Bank, EU ndi ena anabwera, ndipo ngakhale cha wiki ya mawayi ndikhala ndikusayinira €55 million budget support kuchokera ku EU, zinthu zomwe mu zaka 13 zapitazo kunalibe. Phungu wa dera la pakati mboma la Lilongwe kumene msonkhano unachitikira, a Alfred Jia, anayamika boma kamba kogwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko mdera lake, koma anapempha anthu a mderalo kuti asamaononge ntchito za chitukuko zimene boma lawapatsa. Apapa chimene tikutanthauza chonena kuti zitukuko zabwera zilipo zambiri. Tamanga sukulu ya primary imene ili yabwino kwambiri, imene kunalibe, ana amavutika kwambiri. Tamanga bridge limene likulumikiza Ngona komanso kuja ku Area 27 kapena timati ku Roberts. Chitukuko chikuyenera kuti anthu akuderako ndiye wochisamalira, osati kuti achiononge. Chitidwe umenewo ndi umene ineyo ndaonana kuti ndi wosakhala bwino, komanso ngati kuli Amalawi ena mbali zina amene ali amchitidwe umenewo, chitidwe umenewo ngwachabe. Chipani cha Malawi Congress, MCP, chalimbikitsa misonkhano yosiyanasiyana pofuna kufotokozera anthu zimene boma likuchita pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Yemwe anali mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, a Eisenhower Mkaka, atsutsa zoti sakuzipereka pa ntchito za chipanicho ngati momwe ankachitira m'mbuyomu. Iwo ati ndi odzipereka ku chipani cha MCP ndi utsogoleri wake, ndipo akugwira ntchito mogwirizana ndi onse omwe asankhidwa m'maudindo akuluakulu a chipanicho posachedwapa. A Mkaka akufotokoza. Anthu adziwe ichi: ine ndinali membala wa chipani cha Malawi Congress Party ndisanakhale secretary general. Kwa ine mpando ndi bonus. Ine chofunikira zedi kwa ine ndikukhala membala wa Malawi Congress Party. Ndiye iwo amene amatero kuti iyayi, mwina ndasiye, sindigwira ntchito kapena sindikugwira ntchito, sakudziwa zimene ndikuchita, chifukwa sikale imene ndinali ndi Achimwendo kukachita msonkhano ku Ntchisi, komanso wopanda Achimwendo ndinali ku Kasungu kukachititsa msonkhano. Zilipo zina ndi zina zimene ndikuchita zothandiza chipani komanso kuonetsetsa kuti Dr Lazarus Chakwera 2025 adutse mosavuta. Amene adayambitsa chipani cha Malawi Congress Party adapeza ngodya zinayi, adakhazikitsa ngodya zinayi zimene ndi umodzi, kupereka, kumvera ndi kusunga mwambo. Umodziwo unalipo yambirira, panali zifukwa. Dziko silingapite patsogolo ngati lili logawanika. Tikakhazikika kuti uwu ndi mtundu wa Achewa, uwu ndi mtundu wa Alomwe, uwu ndi mtundu wa Angoni, uwu ndi mtundu wa Atumbuka ndi mitundu ina iliyonse imene ilipo m'Malawimo, dzikoli silipita chitsogolo. Chifukwa chake Achakwera, pofuna kuonetsetsa kuti dzikoli lamangidwa pa umodzi, akuchita zinthu mosasankha mbali, mosasankha mtundu, mosasankha chigawo. Ndiye uthenga umene ine ndinali nawo wakuti ngati dziko tiye tiathandize Achakwera kumanga dzikoli, kumanga chipani kuti zikhale limodzi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, wanyamuka mdziko muno kupita ku Tangier mdziko la Morocco. Boma lati zokonzekera za ntchito yokhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo chaka chino zili mchimake. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a gofu a amayi tsopano lagwirizana ndi bungwe lalikulu loyendetsa masewerowa la Golf Union of Malawi. True love comes from the sweetness of the depths of your heart, at your home and any other place. Keep those energy levels afloat with the right brand of sugar. Salima Sugar, truly appetizing, sweet, nutritious, and energy giving. Begin and end your day with the sweetest of memories. Salima Sugar, the sweet pride of Malawi. By Malawi, for Malawi. We asked the children, "How many of you brushed this morning?" And this little boy, his hand didn't go up. And I said, "Well, why didn't you brush this morning?" He said, "My brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school." I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast soothing relief from heartburn. You keep it real, you say. Real with your friends. Real with the swag. And then you say you are a real fan. You watch that free pirated football? Psst. Really? When you subscribe to GoTV to watch the game, you support the game. Like fans do. The real ones. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Unduna wa maboma ang'ono walimbikitsa anthu mdziko muno kuti atengepo mbali pa ntchito yosamalira zinyalala pomwe nyengo ya mvula ikuyandikira. Mlembi wamkulu mu undunawu, a Elizabeth Gomani Chindevu, anena izi ku Mtandire ku Lilongwe pamwambo wokhazikitsa mwezi olimbikitsa ntchito za ukhondo ndi kukhala ndi malo abwino. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mwambo wokumbukira mwezi wa Okutobala omwe aukhazikitsa kuti ulimbikitse ntchito za ukhondo ndi malo abwino chaka chino zinayamba ndi ntchito yosesa ku Mtandire. Akuluakulu aku unduna wa maboma ang'ono, a khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, phungu wa dera la kumzambwe kwa mzinda wa Lilongwe a George Zulu, komanso mabungwe ena okhudzidwa anali nawo pamwambowu. Poyankhula pamwambowu, mlembi wamkulu mu unduna wa maboma ang'ono a Elizabeth Gomani Chindevu anatsindika kufunika koti nzika zizitenga mbali poyang'anira komanso kusamalira zinyalala mvula isanayambe. Achindevu ati anthu m'madera osiyanasiyana akuyenera kutaya zinyalala m'malo omwe akonzedwa, ponena kuti kutaya zinyalala mosayenera kungayambitse kusefukira kwa madzi komanso matenda. Okonza misewu akamakonza, amakonzanso ngalande zoti madzi azidusamo, koma ngalandezo zatsekeka, zatsekedwa ndi zinyalala ndi madothi. Chifukwa cha ichi ndiye zimapezeka kuti nthawi ya mvula ija, malo moti madzi aduse bwinobwino, chifukwa choti akusowa kodusa madzi aja, madzi asefukira m'malo oti madzi sakuyenera kusefukira. Ndiye aliyense m'Malawi tikuyenera kutengapo gawo. Zinyalala tisamataye ngalande, zinyalala tisamataye paliponse. Mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity Malawi a Victor Mhango wati pakufunika kuti anthu mdziko muno apitirize kugwira ntchito zolimbikitsa kasamalidwe ka zinyalala, maka pomwe nyengo ya mvula ikuyandikira. Tigwire ntchito limodzi, aboma, a city, ife amabungwe, makamaka achinyamata atengepo gawo loyonesesa kuti kumadera kumene tikukhalako kukusamalira. Tili ndi ngalande zosamalidwa bwino, tili ndi malo abwino osungira zinyalala. Komanso anyamata alipo, anyamata angapo amene ayamba kale kupanga mabizinesi osiyanasiyana. Zinyalala zija ndi ndalamaso pazokha. Ena akupanga gasi, akupanga zinthu zosiyanasiyana kuchokera mu zinyalala zimenezozo. Mwambo wokhazikitsa mwezi olimbikitsa ntchito za ukhondo ndi malo abwino awukhazikitsa pamutu wakuti "Achinyamata patsogolo, kulimbikitsa mizinda ya ukhondo ndi yopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi". Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Kampani ya insurance ya Britam yati anthu amene amachita nawo malonda awathandiza kuti achite bwino chaka chino kuposera momwe amaganizira, ngakhale ntchito zachuma mdziko muno zikupitilira kukumana ndi mavuto. Mkulu wa kampaniyi, a Wales Major, ayankhula izi Lolemba mu mzinda wa Blantyre pamene amatsekulira sabata yothokoza makasitomala awo. A Major akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Romeo Umali. Tikatengera mmene zikuyendera zachuma m'Malawi muno, aliyense akudziwa kuti zinthu zili bwino, zinthu zavuta. Koma chimene ife tikuthokoza kwambiri ndikunena kuti ngati Britam, kuyambira January jakufika mpaka pano, ifeyo business yathu yakhala kuyenda bwino kwambiri madera onse, kuyambira kandi pa premium, kandi ma profitability, zonse nzokuti panopa zikuyenda bwino kwambiri. Izi choyambirira ndifuna ndithokoze ma customers amene atipangisa kuti tifike pamene tililipa. So ma brokers athu, ma customer ndi anthu ena onse otero kunjako ndi amene atipanga, atithandizira, atikankha kuti tifike pano. Komanso ndikuthokozanso ma ogwira ntchito aku Britam, ma employees, ma staff amene ali ndi chidwi ndi kulimbikira kuti tifike pamene tililipa, chifukwa ma staff onse akumatha kukankha ndithu, kupanga push kuti tipange realize zimene ife tinagwirizana kumayambiro a chaka chinocha. Ngathu ndionena kuti monga mumadziwa mmene lili ku Malawi kunoko, anthu ambiri ndiwovutikisisa oti sangathe even kuti agule ma products ena a insurance or amene timatemena a finance ngati aku banki, kuma insurance companies, so on and so forth. Anthu ambiri amalephera chifukwa anthu ambiri ndoti alibe ndalama yoti akwanisire kufikisa pa ma service amenewo. Koma ngati Britam tinabwera ndi ma services, ma products othandizira kuti anthu aja tithe kuwafikira ndikuti nawonso athe kupeza nawo ma insurance ngati amenewo. Nduna ya zaumoyo a Khumbize Kandodo Chiponda yati ntchito za kafukufuku wa zaumoyo zili ndi kuthekera kothandizira kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Achiponda alankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wachitatu opereka zotsatira za kafukufuku wa zaumoyo yemwe sukulu ya zaukachenjede ya KUHeS inakonza. Achiponda apemphanso odziwa kafukufukuwa kuti azichitanso kafukufuku okhudza matenda ena omwe akupha amayi ochuluka mdziko muno. Masiku ano zinthu zikusintha. Maona kuli nkhani za nyengo zimene zikusintha, kuti kodi matenda nawonso ambosintha kachitidwe kake. Ndi ngati dziko tifunika tione kuti mavuto amene tikupezana nawo, makamaka kunkhani ya zaumoyo, tikudandaula. Ngati tinapereka example kuti taoneni kolera. Kolera kale amangobwera nthawi ya mvula, koma pano nthawi yowuma kuli kolera, nthawi yozizira kuli kolera. Ndikuti pattern ya kolera yasintha. Ndi amafuna ngati iwowo akamapanga kafukufuku, azipanga kafukufuku oti atithandizire ifeyo ngati bomolo, ngati dziko, kuti aa, izi poyamba tikapanga mwakuti zimagwira, koma pano ife yosintha kwa nyengo pano sizigwiranso, tizipanga mwakuti. Ndiye kuti ifeyo ngati boma tikamapanga policy kuti kunduna zaumoyo matenda. Mmawu ake, wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya KUHeS, Professor Mark Malewa, wati kafukufuku yemwe sukuluyi yakhala ikuchita wasonyeza kuti ali nkuthekera kothana ndi mavuto ena a zaumoyo mdziko muno. Kachitatu aka chikhazikitsire University ya KUHeS. So far kafukufuku amene wakhala kuchitika taonetsadi kuti akhoza kuthandiza Amalawi kupyolera mu ma dissemination ngati amenewa. Takhala ndi chidwi chokomana ndi amene akupanga research komanso amene amatha kuchita translate research to kuchita zinthu policy. So tikuona kuti ma dissemination amenewa amathandiza kuti anthu amenewa akomane, malo moti ma researchers azingopanga zawo koma implementers nawonso ali kwawo okha. Koma msonkhano kuti umenewu umabweretsa pamodzi kotero kuti aliyense amadziwa kuti chomwe chikuchitika nchani, ndipo chomwe chikuchitikacho chingathandize bwanji kusintha umoyo wa anthu. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a golf a amayi tsopano lagwirizana ndi bungwe lalikulu loyendetsa masewerowa la Golf Union of Malawi. Mtsogoleri wa bungwe la Ladies Golf Union, a Ulemu Lisa Luhanga, waulula izi pa masewero a golf a amayi a chaka chino ku Lilongwe, omwenso anali omaliza kuchitikira pansi pa bungweli. Iwo ati mgwirizanowu uthandiza kukweza masewerowa. Mtolankhani wathu Foster Maulidi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo wopereka mphotho za mpikisano wa chaka chino, mtsogoleri wa bungwe la masewero a golf wa amayi, Ulemu Luhanga, wati masewerowa apita patsogolo mzaka 5 zomwe bungweli lakhala likugwira ntchito. Luhanga wati ngakhale izi zili chomwechi, nthawi yakwana kuti agwirire ntchito limodzi ndi bungwe la Golf Union of Malawi, zomwe zithandizire masewerowa kupitirira kupita patsogolo. Iye wathokoza kampani ya Ethco yomwe yakhala ikuthandiza mpikisano wa amayiwu, pomwenso chaka chino inapereka 13 miliyoni kwacha. Mgwirizano wathu ndi Golf Union of Malawi uthandizira kuti mwina tipezenso ma sponsor ena pamwamba komanso ochulukirapo. Koma Ethco yatipanga kale promise kuti chaka chamawa ibweranso, ndiye ndife okondwera. So tidakali poti mu mgwirizano kuti tikukambisana ndi Golf Union, ndiye tiona kuti chaka chamawa mpikisano umenewu tiusewera motani. Koma ife ndokondwera kuti sponsor tili nayo kale, Ethco, chaka chamawa alinso nafe. Kupanga merge kwathu kwa ife ndi Golf Union, ndikuti mipikisano yambiri tisewerera limodzi ndi azibambo. So maziwa ma sponsor akamati panga sponsor, ma decision makers ena ndi azibambo, so zikhala ngati mwina zophwekerapo kumapeza sponsorship komanso kumagwirira ntchito limodzi ndi a Golf Union of Malawi. Mkulu wa kampani ya Ethco, Aluswiro Chakaniza, wayamikira utsogoleri wa bungwe la amayili, womwe wati zachititsa kampaniyi kupitirira kuthandiza masewerowa. Achakaniza ati iwo apitirirabe kuthandiza mpikisanowu ngakhale tsopano udzichitikira pansi pa bungwe la Golf Union of Malawi. Masewero amenewa ayenda bwino kwambiri. Poyamba taona kuti azimayi 62 kuphatikizapo ana achicheperewo apanga nawo participate mu tournament imeneyi. Chimene chichi ife tikuchiona ngati chinthu choti chatipitisa patsogolo. So ngati Ethanol, fuka cholinga chathu chinali choti azimayi ambiri azisewera golf. Ife ngati Ethanol tipitirizabe kugwira ntchito limodzi ndi Golf Union of Malawi kuti tiziyathandizira kuti azimayi ambiri azisewera golf. Ndiye kusogoloku kaya pakhala ndi ma sponsors ena, ifeyo tipitirizabe mbali yathu kupanga kuti azimayi apitirize kusewera golf. Kampani ya Ethco inakweza ndalama za mpikisano wa chaka chino kufika pa 13 miliyoni kwacha kuchoka pa 6 miliyoni kwacha chaka chatha. Timu ya Nchalo ndi yomwe yakhala akatswiri amakalabu, pomwe Rosa Mbirizi ndiye katswiri wa osewera onse. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, wanyamuka mdziko muno kupita ku Tangier mdziko la Morocco. Boma lati zokonzekera za ntchito yokhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo chaka chino zili mchimake. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a gofu a amayi tsopano lagwirizana ndi bungwe lalikulu loyendetsa masewerowa la Golf Union of Malawi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena pa MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Dawson Kamalata. Tsalani bwino.